Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hevenda Azwi, nomor absen 21. Perkenalkan, nama saya Indah Putriana Rizki, nomor absen 22. Perkenalkan, nama saya Nabila Qurotu Aini, nomor absen 26. Perkenalkan, saya Zahra Maylino Putri dari absen 35. Saya melakukan transaksi di ATM yaitu Setor Tunai. Saya akan melakukan transaksi di ATM yaitu cek Mutasi. Saya akan melakukan di ATM Tarik Tunai. Saya akan melakukan transaksi di ATM yaitu Transaksi.